Farrar dwi, fi di cadeirydd Cymdeithas yr Iaith ers wythnos rwan, ac am wythnos i ddod yn hynny. Ond ogystal a fod yn gadeirydd Cymdeithas yr Iaith, dwi yn blentyn i 2 o fewnfudwyr. A dwi'n sefyll yma heddiw yn Gymro Cymraeg am 2 reswm. A'r reswm cyntaf ydy chwarae teg i fi nath stel fy mam dysgu Cymraeg a fi'n am blentyn. A'r reswm nath i wneud hynny oedd fod yr iaith Gymraeg yn rhywbeth hardd, yn destun llawenydd i bobl yn cymunedau ac bod o'n rhywbeth positif. A dyna pan bod rhaid ni sefyll yma heddiw a deud bod ni isio byw yn Gymraeg, achos mae rhaid ni tynnu pobl i fewn i'r ymgyrch yma o le bynnag maen nhw'n dod felly. A'r ail reswm mod i yn Gymro Cymraeg a dim rhyw fath o hanner na byd arall ydy ges i ymagu mewn pentref yn Mynydd Lladygau yng Ngwynedd lle oedd rhan helaeth o'r boblogaeth yn siarad Cymraeg. Felly'r ail beth sy'n rhaid ni wneud yn ogystal a fod yn gadarnhaol dangos fod yr iaith yn llawenydd i ni ac yn rhan pwysig o'n bywydau ni ydy gwarchod y cymunedau hynny. Wneud yn siŵr bod y Llywodraeth ddim yn rhwystro ni rhag byw yn bywydau yn Gymraeg. Felly, diolch yn fawr i Jill am ddod fyny yma ac i hi am y siaradwyr eraill i gyd am ei geiriau nhw. A diolch i chi am sefyll yma ar diwrnod oer. Ond wneud sefyll ar maes Caernarfon mawr mae angen wneud hynny. Wneud hynny ddim achub yr iaith Gymraeg. Felly dyma di'r cynllun o ran heddiw yma felly. Ar ddydd Mawrth pan ddoth y canlyniadau allan, nathon ni benderfynu sgwennu'n syth at Carwyn Jones. A deitha fo, ylwch, ma' na argyfwng yn yr iaith Gymraeg. Edrychwch ar y rifa, edrychwch beth sy'n digwydd yn ein cymunedau ni. Dewch i gyfarfod efo ni, iawn? Felly, da ni'n gofyn i Carwyn Jones am gyfarfod, iawn? Rwan, y manifesto da ni'n mynd efo ni i'r cyfarfod yna, mae hwnna wedi cael ei lansio heddiw. Rwan, sgyn neb yr atebion i gyd. Os mae un peth yn glir dros y 10 mlynedd diwetha, sgyn Llywodraeth Cymru yn sicr ddim yr atebion i gyd, a maen nhw angen gwrando yn ni. Felly dewch cyfrannwch i'r manifesto yma. Mae yna copïau fan hyn, mae ar wefan y gymdeithas, edrychwch arno fo, dewch a'ch syniadau chi i'r manifesto yna, da ni angen clywed nhw. Hefyd, mae angen i bawb felly, dim just y fi sgwennu at Carwyn Jones, mae eisiau i pawb wneud, oherwydd mae yn bwysig iawn bod nhw yn gwrando, bod nhw yn gweithredu y polisia yma. Felly, os oes gennych chi mynediad i'r we, ewch i cymdeithas.org /Carwyn Jones a byddwch chi'n gallu gwneud o fanna. Os da chi ddim, textiwch y rhif yma dim 77 66 4 dim 4 142. Ond os da chi'n gwneud hynny, mae'n bwysig bod y neges destun yn dechrau efo cyfeiriad e-bost Carwyn Jones, sef carwyn.jones@cymru.gy.gov.uk. Dwi'n gwybod bod yn gymleth. Tiwch mynd i'r safle wen i gofyn i ni os da chi ddim yn cofio hyn. So i'n licio gweld pawb sydd yma heddiw yn wneud hynny. Oherwydd, dim un person neu un pwyllgor ydy Cymdeithas yr Iaith. Mae'n gymdeithas ac yn fudiad ac yn ymgyrch i chi gyd yma heddiw. Y rhif ffôn ydy dim 7766 4 dim 4 142. A wneud menna dweud eto ar y diwedd, dwi'n siŵr. Gai ofyn i chi be da chi isio? Dwi'n clywed chi, ydy pobl ar strydoedd eraill Caernarfon yn clywed chi? Be da chi isio? Dwi'n isio be da chi isio? Dwi'n isio da chi'n mysio gwrando ar y fi mwy? Mae Tony Sgafoni, cadeirydd grŵp cymunedau Cymdeithas yr Iaith, yn mynd i ddeud gair rwan mwy ynglyn â'r manifesto, be sy'n efo ar hyn o bryd,
a sut allwch chi gyfrannu ato fo. Felly, na i drosglwyddo i Tony rwan, a diolch yn fawr i chi.